Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Well, it's almost Christmas. もうクリスマスはそこまで来ています。So we're continuing our series on Advent. 今日は先週に引き続いてアドベントのメッセージをします。This year I'm going to focus on the Christmas story in Matthew. 今年はマタイの福音書のクリスマスの話を中心に見ていきます。I'm really excited because today we're going to talk about one of my favorite parts of the Christmas story. 今日私がとても大好きなクリスマスの話の部分をお話しするのでとてもワクワクしています。What is your favorite part of the Christmas story? クリスマスのお話の中で皆さんの好きな場面はどこでしょう？ Go ahead and tell the person next to you your favorite part of the Christmas どうぞ story. 隣の人と皆さんのクリスマスの好きな場面について話してください。 Go ahead, don't be shy. Okay, now I need a few people to shout out your favorite parts. Go ahead, shout. Go. Okay, what's the scripture reference for that one? サンタクロースが First Rudolph 1:5, right? Any other real parts of the Christmas story? 聖書の中にあるクリスマスの話で好きなところを紹介してください。Peace. Okay, yeah, that's certainly part of it. Peace on earth, goodwill to men, right? 平和のことについて。The humility of the birth. で Awesome, yeah. そうです Any others? どのように生まれ Does たか anyone else have a favorite part of the Christmas story? The choir of angels, yeah. 天使 Glory to God in the highest. 天使の歌声 Yes, I love the choir too. I'm envious because I can't sing. Okay, well, my favorite part is a little bit different. 私の特に好きなクリスマスの聖書の箇所は少し違っています。 I like the very beginning of Matthew's Christmas story. 私はマタイの福音書の中のクリスマスの話の一番初めの部分が好きです。 Does anyone remember how Matthew begins his Christmas story? マタイがどのようにクリスマスの話を始めたか覚えている方はいらっしゃいますか？ Anyone remember? Yeah, that's right. That's exactly right. The story begins with a genealogy. クリスマスのその話は系図で始まります。 That's right. The most exciting story ever told begins with a list of names. すごくワクワクするようなこの話は系図の名前の羅列で始まっているのです。 These are 47 of the most astonishing and amazing names ever. その47の名前はどんな名前より驚くような素晴らしい名前です。 Are you ready? 用意はいいですか？ Are you sure that you can handle the excitement? こんな素晴らしいことを体験する準備は皆さんできていますか？ Just take a moment to calm down. もし必要でしたら一瞬心を静めてください。 Okay, here we go. では行きます。 This is the genealogy of Jesus, the Messiah, the son of David, the son of Abraham. Abraham was the father of Isaac, Isaac the father of Jacob, Jacob the father of Judah and his brothers. Solomon, the father of Boaz, whose mother was Rahab, Boaz, the father of Obed, whose mother was Ruth, Obed, the father of Jesse, and Jesse, the father of King David. David was the father of Solomon, whose mother had been Uriah's wife. Solomon, the father of Rehoboam, Rehoboam, the father of Abijah, Abijah, the father of Asa. Uzziah, the father of Jotham, Jotham, the father of Ahaz, Ahaz, the father of Hezekiah, Hezekiah, the father of Manasseh, Manasseh, the father of Ammon, Ammon, the father of Josiah, and Josiah, the father of Jeconiah, and his brothers at the time of the exile to Babylon. After the exile to Babylon, Jeconiah was the father of Shealtiel, Shealtiel, the father of Zerubbabel. I almost named my son Zerubbabel. My wife wouldn't let me. Zerubbabel, the father of Abihud, Abihud, the father of Eliakim, Eliakim, the father of Azor, Azor, the father of Zadok, Zadok, the father of Achim, Achim, the father of Elihud,
Eliud, the father of Eleazar, Eleazar, the father of Mathan, Mathan, the father of Jacob, and Jacob, the father of Joseph, the husband of Mary, and Mary was the mother of Jesus, who is called the Messiah. Thus, there were 14 generations in all from Abraham to David, 14 from David to the exile to Babylon, and 14 from the exile to the Messiah. Wow, isn't that exciting? Okay. If you think about it, the birth of a random baby is not very exciting. 考えてみてください。これが行き当たりばったりの赤ちゃんの誕生だったらそんなに興奮しません。There used to be a television show called A Baby Story. 以前、ベイビーストーリー、赤ちゃんの物語と呼ばれるテレビ番組がありました。How do I know this? どうしてそんな番組を私が知っているかというと、That's a good question. それを聞いてくださってありがとうございます。It's because Lindsay made me watch it. なぜならば、リンジーが私にそれを見るように勧めていたからです。When my kids were born, I was really into it. 私の子供が生まれた時は、私は子育てに関わりました。I helped Lindsay with the breathing. リンジーの、その呼吸を整えるのも助けました。I'm really good at breathing. I do it all the time. I read the baby books. 赤ちゃんに関する本も読みました。I even cut Wesley's umbilical cord with an impressive-looking set of surgical scissors. 私は外科医が使う見るからにかっこいいハサミでウェスリーのへその緒を切りました。That was interesting because I was a part of the story. 子供の成長に関われたことはとても興味深いものでした。なぜならば私はもうその人生に関わっているからです。I was nervous and excited about being a new father. 私は新しい新米の父親になることが不安でもあり楽しみでもありました。Sam can probably relate to this. サムがもしかしたらその気持ちを味わえるかもしれません。I was anxious that I might cut the wrong thing with the scissors. ハサミを使ってへその緒を間違って切ったらどうしようととても不安でした。But watching other people have babies does not interest me at all. でも他の人に赤ちゃんが生まれることは私には全く興味がありませんでした。Oh, the show did try to make it interesting. 興味があるようなふりはしましたけれども、Tom and Sally have always wanted to have a baby. トムとサリーはいつも赤ちゃんができるのを願っていました。They were nervous and anxious about having a baby. 赤ちゃんができることを楽しみにしていました。Oh, look!Their new baby. この子が、この人たちの赤ちゃんです。Talk about a snooze fest. これはとてもちょっと退屈な話をしています。The problem is that Tom and Sally's baby has nothing to do with my life. なぜならばトムとサリーの赤ちゃんは私の人生に全く関係ないからです。In other words, I'm not part of their story. 言い換えれば私は彼らのその物語に関係がないのです。So I don't care about it. だから私は気にもしませんでした。Also, babies are born every day. しかも何人もの赤ちゃんが毎日生まれます。So I'm just kind of thinking, big deal. では、そうすると、そんなに重要なことがないかなと考えます。Matthew knew this. マタイはそのことを知っていました。That's why he doesn't just launch into a birth story. だからこそマタイはイエスの誕生についての話だけを書かなかったのです。He starts with the genealogy. マタイはイエスの誕生を説明するのに系図を書いたのです。The genealogy has an important function. 系図はとても大切な役割をしています。It makes us care about something as mundane as the birth of a baby boy. 系図を理解することによってありふれたよくある男の子の誕生が私たちにとって特別なものになるのです。But how? ではどのようにそうなるのでしょうか。Well, the genealogy shows us that the story of Jesus' birth is our story. 系図はイエスの誕生の話が私たちの話だということを表しています。The truth is that we are just as involved in the story as his mother and his father are. 私たちは彼の母として父としてその話に関係しているのです。Only when we realize this can we hear the rest of the story clearly. 私たちがこのことに気づいたときだけその残りの話を明確に聞くことができます。The genealogy involves us in the story by introducing us to three truths about the story of Christmas. クリスマスの物語についての3つのことを明らかにすることで私たちがクリスマスの話に関わりがあることを系図は表しています。These truths are the purpose of the story, the nature of the story, and the author
of the story. その3つのこととは、クリスマスの話の目的、クリスマスの話の本質、そしてクリスマスの話の著者です。The genealogy is more than just a list of names. 系図はただの名前の羅列ではないのです。It is designed to tell the story of redemption. それは罪の贖いを語るようにデザインされています。That story begins in tragedy. その話は悲劇で始まります。God created us as human beings for one purpose. 神様は一つの目的のために私たち人間を創造されました。We were made to know and love God. 私たちは神様を知り愛するために作られました。When the first humans, Adam and Eve, sinned, that purpose was frustrated. 最初の人間のアダムとエバが罪を犯したことはその目的を失敗にしました。And friendship with God became impossible. そして神様と友好関係を持つことは不可能になりました。However, history is the story of God working to reverse what has gone wrong. しかしながら間違った方向に行くことを正しい方向にする神の働きの話が歴史です。At the very moment of Adam and Eve's devastating failure, God launched a grand plan to restore what had been lost. そしてアダムとエバが最悪な失敗をしたときに、神様は失ったものを取り戻す素晴らしい計画をしました。In the genealogy, the story of this grand plan is told in 3 movements. 系図の中で神の素晴らしい計画は3つの働きで語られています。First, God chose Abraham and his descendants. まずはじめに神様はアブラハムと彼の子孫を選びました。God built them into a nation called Israel. 神様は彼らのためにイスラエルと呼ばれる国を建てました。Then came the time of the kings, beginning with King David. そしてダビデ王から王の時代が始まりました。Finally, God caused Israel to be conquered by their enemies. 最後に神様はイスラエルが彼らの敵を征服するようにしました。And he scattered them among the nations in the exile. そして彼らはイスラエルの民を亡命によって国の中でバラバラにしました。The history we see in the genealogy reminds me of a cat walking on a tightrope. 系図の中に私たちが見る歴史は猫が綱渡りをするのを見ているようです。Check this out. これを見てください。Didn't it look like that cat was going to fall? 猫は落ちそうになりましたよね。Well, the story of redemption is like this. 贖いの話とはこのようなものです。Israel couldn't obey God's leading through the judges and the prophets. イスラエルは預言者の裁きを通してなされた神の導きに従いませんでした。So they asked for a king. 彼らは王にそのことを求めました。Most of the kings were bad. でも王のほとんどは悪い人でした。And the kings led people away from God to idols. 王たちは国民を神から偶像に導きました。Finally, God exiled his own people from the land that he had promised to them. ついに神様は彼が約束をした土地から自分の民を追放しました。It seemed that all hope was lost. すべての希望は失われたように思われました。But at just that moment, when God's plan of redemption seemed defeated, そしてその瞬間に神の贖いの計画は失敗したように思われますが、Jesus was born. そこでイエス様が生まれました。The genealogy ends by declaring that this Jesus is the Messiah. そしてその系図はイエスがメシアとして明らかになることによって終わりになります。He is the one who will restore what Adam and Eve destroyed. イエスはアダムとエバが壊したものを取り戻します。He will make the people of exile once again into the people of God. イエスは追放した人々を神の民のところに再び戻します。This is the big picture of the big story. これが大きな物語の全体像です。But this is also your story and it's mine. しかし、この物語は皆さんの話であり、私の話でもあります。Our spiritual journeys have been a lot like a cat walking on a tightrope.
私たちの霊的な旅は猫が綱渡りの綱を歩くようなものです。We didn't know if we would find the truth. 私たちが真実を見つけられるかどうか分かりませんでした。Some of you still wonder if any spiritual truth is out there. 霊的に真実かどうかまだ疑問に思っている人がいるかもしれません。But the story of Christmas teaches us that history in general and our stories in particular do have a purpose. しかしクリスマスの話は一般的な歴史を私たちに教えます。また特に私たち自身の話には目的があるのです。And that purpose is found in knowing Jesus. そしてその目的はイエス様を知ることによって理解することができます。His birth is the climax of the story of redemption. イエスの誕生は私たちの罪の贖いの話のクライマックスなのです。His birth is the purpose that history has been pursuing all along. 彼の誕生は歴史がずっと追い求めていた目的です。And as we seek to find purpose in life, He is the climax of our stories as well. 私たちが自分の人生の目的を見つけるときに、彼は私たちの物語のクライマックスにもなってくれたのです。So we have seen the purpose of the story. ここで私たちはクリスマスの話の目的を理解できます。Now let's look at the nature of the story. これからクリスマスの話の本質を見てみましょう。The genealogy is just a list of names. 系図は名前のリストです。And this list of names is supposed to establish Jesus' legal right to be king. 名前のリストはイエスが王になるという法的権利を確かにするものです。But you know, it's a really strange list. しかし、この系図はとても変なリストです。First of all, these kinds of lists usually did not mention women. 一つ目に、一般的にこれらのリストには女性は書かれていませんでした。And this genealogy has 5 women in it. しかし、この系図には5人の女性が含まれています。Second, the women in this list are not great heroes from the Old Testament. 二つ目に、この女性たち、このリストの中の女性たちは旧約聖書の中のヒーローたちではありません。These women are the crazy relatives that most people would cover up and not mention at all. これらの女性たちは誰も気にすることのないような変わった親戚たちです。This is a picture of Billy Carter. これはビリー・カーターの写真です。He was the brother of the American president Jimmy Carter. 彼はアメリカ大統領ジミー・カーターの弟です。Billy used his brother's fame to market his own brand of beer. ビリーは自分のビールのブランドを市場に出すために兄の名声を使いました。He once said, "Paintings are like a beer, only beer tastes good and it's hard to stop drinking beer." 彼はかつて絵を描くことはビールのようだ。ビールだけが美味しい味がするのでビールを飲むことをやめることは困難だと言っていました。Besides this, Billy once urinated publicly in front of a group of reporters and dignitaries. この他にビリーはレポーターや偉い人たちのグループの前の公共の場で小便をしました。As a member of the Carter family, I think I would leave Billy out of my genealogy. カーター家の一人として私はビリーを系図から削除したいと考えます。But Matthew does not censor Jesus' family tree. しかしマタイはイエスの家系からは誰も削除しませんでした。Rahab the prostitute is on the list. 遊女ラハブがリストに含まれています。Tamar, who dressed like a prostitute to get Judah to give her a son, is on the list. ユダと結ばれ息子を得た娼婦のような格好をしたタマルがリストの中にいます。Ruth, who probably seduced Boaz into having premarital sex, is on the list. 多分ボアズを性的に誘惑し、婚前交渉をしたのではないかというルツがリストにいます。Bathsheba, who was an adulteress, on the list. 姦淫を行ったバトシェバがリストにいます。And Mary, who got pregnant before she was married, is also on the list. 結婚をする前に妊娠をしたマリアもリストの中にいます。There's one more thing that is a little bit odd about these women. これらの女性についてはもう一つ少し変わったことがあります。Tamar, Rahab, Ruth, and Bathsheba were all Gentiles. タマル、ラハブ、ルツ、そしてバトシェバはみんな異邦人です。If it's like I were to say, "Hi, let me introduce you to my family." もし私の家族を皆さんに紹介させてくださいと言うと、それはこんな感じになります。This is my uncle, Konishiki. これが私のおじ、小錦です。Here's my brother, Barak.
これが私の兄、バラクです。Did I mention my cousin, Ban Ki-moon? 私のいとこを紹介したでしょうか。これが私のいとこのバンギブンです。If I had a family like this, you would probably think I had a strange, mixed up family. もし私の家族がこのような感じだったら、皆さんはいろんな国の人が混じった変わった家族だなと思うかもしれません。But it's more serious for someone trying to prove that he has the right to be king of the Jews based on his family history. しかし、家族の歴史をもとにして、ユダヤの王の権利を持っていることを証明することは、ある人たちにとってとても重要なことなのです。How can he be king of the Jews when there are so many non-Jews in his family history? その人の家族の歴史の中にユダヤ人でない人がそんなにたくさんいたら、どうしてユダヤの王になれるでしょうか。Nonetheless, these women teach us something important about the story of Christmas. 言い換えれば、これらの異邦人の女性たちはクリスマスの話について大切なことを教えているのです。Specifically, they teach us something about the nature of that story. 特に彼女たちはクリスマスの話の本質について教えています。The story of Christmas is everyone's story. クリスマスの話は皆さんに関係する話なのです。It is the story of men and women. 女性と男性に関係する話です。It is the story of rich and the poor. その話は裕福な人と貧しい人の話です。It is the story of the respected and the despised. 尊敬されている人と軽蔑されている人との話です。It is the story of the good and the bad. 良い人と悪い人にも関係する話です。It is the story of Jews and Gentiles. ユダヤ人と異邦人にも関係する話です。Jesus' genealogy shows us that however we might see ourselves, イエスの系図は私たちを表します。私たちは自分自身を見るかもしれないし、and however others might see us, the story of Christmas is our story. クリスマスの話は私たちの話なので、他の人たちが私たちのことをその中に見るかもしれません。The Messiah Jesus was born for us. メシア、イエスは私たちのために生まれたのです。He was born to save me and to save you. 彼はあなたと私を救うために生まれてくださったのです。No one is excluded. そしてそこに含まれない人はいません。The final way the genealogy involves us in the story of Christmas is by revealing to us the author of the story. クリスマスの話に私たちが関係していることが分かる最後のことは、クリスマスの話の著者が明らかになっていることです。There are perhaps many different ways that the author has revealed himself in the genealogy. それを書いた人が系図の中に明らかにされるためにたくさんの違う方法が使われています。However, I want to take one more look at the women. ここでまた再度女性に注目したいと思います。All of the women except for Mary had a particular trait in common. マリア以外のすべての女性は特別な特徴がありました。This video will give you a clue about what that trait might be. このビデオを見ることでその特徴がどんなものかわかると思います。You have to go to the next level. It's your parents! Go get into bed! Get into bed! This is not a drill! Get in there! Hey! Hi. How was the movie? I enjoyed it. He fell asleep. I enjoy sleeping. How's dinner? Really nice. You know, it's really hard to enjoy dinner when you run a weight loss center. If I get fat, there goes my fiscal year. Hey, you're not fat. Well, you're not about to open a branch in Boca, but thank you, sweetie. So, how'd everything go here? Oh, yeah, good, great. The kids ate and went to sleep. Yeah, they're really bad children. Okay, everybody goes to bed. I'm sending your father in there. Whoa, we're so scared. And then I'm coming in. I'll just go check to make sure they're still breathing. These women were take charge, no nonsense kind of women. これらの女性はナンセンスな女性でした。They took action to pursue a place in God's plan, even when others were trying to push them out. これらの人たちをその系図から省こうとしても神様の計画を貫くために女性たちは行動を起こしました。When Judah wouldn't give Tamar a husband so that she could escape the dishonor of being childless,
she took action. ユダはタマルに、ユダはタマルに、夫を与えなかったので、彼女は子供がなく不名誉で逃げました。She dressed up like a prostitute and tricked him into giving her a baby. そして彼女は娼婦なような格好をして彼に子供ができるように画策します。When Rahab faced destruction with Jericho, she took action. ラハブがエリコの崩壊に直面したとき、彼女は行動を起こしました。She hid the spies and earned the right to be included as part of the people of Israel. 彼女はスパイを隠したので、イスラエルの民に加えられる権利を得ました。When Ruth was powerless and childless, excluded from the people of God, she pursued Boaz and made him her husband. ルツが神の民から除外され、力なく子供もいないとき、彼女はボアズを求め、彼に主人になってもらいました。When Bathsheba's son Solomon was being excluded from kingship, she hatched a plan that made him king. ベトシェバの息子ソロモンが王から除外されたとき、彼女は彼が王になるように目論みました。These women were tenacious. これらの女性たちは固執していました。They fought to be included in God's plan. 彼女たちは神の計画の一部となるために戦いました。And they all ended up being in the family line of Jesus. そして彼女たちはイエスの血を引くものになって終わりました。But Mary is different. でもマリアは違っています。The only passive verb in the genealogy is used of Mary. この系図の中でマリアだけが受け身の動詞が使われています。It says that Jesus was produced through Mary. イエスはマリアを通して生まれてきました。In other words, God took the initiative and caused this pregnancy, not Mary, not Joseph. 言い換えれば、ヨセフやマリアではなく、神様がこの妊娠を起こしたのです。Mary didn't pursue God's plan. マリアは神様の計画を求めませんでした。Instead, God simply chose her for the great honor of being Jesus' mom. その代わりに神様がイエスの母となる素晴らしい名誉を得るために彼女を選びました。The women of Jesus' family were desperate to be included in God's people. イエスの家族の女性たちは神のために含まれるために必死でした。But what the genealogy shows is that God is desperate for you and me to be included in His people. しかし、その系図が表していることは、神様は心から皆さんや私を彼のために加えることを願っているということです。He has been shaping history for this purpose all along. 神様は初めからずっとこの目的のために歴史を形作っています。And Mary proves that the story of redemption through Jesus is actually the story of God's pursuit of us. そしてイエスを通しての和解の話は、神が現に私たちを追い続ける話であることをマリアは証明しています。God is desperate for His story to become your story. 神様は彼のストーリーが皆さんのストーリーになることを心から願っています。That is really the meaning of Christmas. それが本当の真実のクリスマスの意味です。Jesus' birth is an invitation for us to allow God to write His grand story of redemption on our lives. イエスの誕生は神が書く私たちの人生の罪の贖いの壮大な話に私たちを招待するものです。The genealogy provokes a question. 系図を見ると次のような質問をしたくなります。How do you view Christmas? 皆さんはどのようにクリスマスを考えますか？ Are you like me, watching a baby story? それは皆さんが私のようにベイビーストーリーというテレビ番組を見ているようでしょうか？ Are you an outsider, uninterested in someone else's story? それは他の人の話だから関係がない、興味がないと思うものでしょうか？ Or is the story of Christmas your story? それともクリスマスの話は皆さん自身の話になっているでしょうか？ Are you living in the purpose of God's big story of redemption? 皆さんは神様の偉大な贖いのストーリーの中を生きているでしょうか？ Are you captivated by the story that has made us outsiders into God's family? 皆さんは私たちのような部外者が神の家族の中に入れられる話に夢中になっているでしょうか？ Do you marvel that you and I have been made into God's writing materials as He continues to write the story of Christmas, the story of redemption? 皆さんと私が神が書き
続ける贖いの話であるクリスマスの話の中に自分たちが書かれているなんて不思議に思っていませんか？ If Christmas is your story, then the genealogy is a call to tell that story to someone who has never heard it this Christmas. もしクリスマスは皆さんの話だとしたら、系図は今までに全くこのクリスマスの話を聞いたことがない人にその話のことを知らせるものとなります。If Christmas is not yet your story this morning, I want to give you an opportunity to stop watching Christmas as an outsider. もしクリスマスがまだ皆さん自身の話として捉えられていなければ、今朝皆さんが外部からこのクリスマスを見ることが今日で最後になることを願います。If you'd like to become a Christian, もしこの中にクリスチャンになりたいという方がいらしたら、if you would like your story to become the story of Christmas, もし皆さんの話がクリスマスの話になることを望んでいるとしたら、then talk to me or one of the church leaders after church. どうぞ礼拝後に私かまたは教会のリーダーたちに話してください。We would love to pray with you and explain more. 私たちは、皆さんとお祈りし、もっと詳しい説明をさせていただくことを願っています。Worship team, お願いします。